Юйюгюзге да игилик, Ретро ТВ деген бериуюбюзге джууукъ болугъуз. Белгилисича, биз бу бериулерибизде телевидение бла радиону алтын фондунда сакъланнган сейир бериулени, спектакльлени, той оюнланы чыгъарып сизге кёргюзте-кёргюзте турабыз. Энтда да бир джаз башы келди, Аллахны игилиги бла. Джаз башы келгенде бизни абаданларыбыз эсге сюргюнню тюшюредиле. Алай тюшюредиле десем да, эсден сюргюн хазна кете болмаз. Тёппеланы Алим, джазыучубуз, драматург, сиз хар биригиз да иги таныгъан, джашаудан ауушса да, аны этген аламат ишлери, джазгъан затлары бизни хар бирибизни да эсибиздедиле. Аны «Азап джолу» деген пьесасын 1999-чу джылда бизни сахнабызда кёргюзтген эдиле. Режиссёру Фиров Руслан эди. Алим «Азап джолунда» кесини сабийлигин, Орта Азияда ётген сабийлигин да эсге тюшюре, Кязимни, Къайсынны сыфатлары бла, битеу да къарачай-малкъар миллетни, аны бла бирге уа кёчгюнчю халкъланы сыфатларын ачыкълайды. Ол ачы джылланы энтда да бир кере эсге салады. Бизни Алим тенглилерибиз, сабийликлери сыйырылгъанла, Орта Азиядан бери къайтып, адабият, маданиятыбызны да отун джангыдан тиргизген эдиле. Телевиденияны, радиону да кючю бюгюн бек уллуду. Сёз ючюн, бизни арабыздан кетселе да, Тёппеланы Алим да, бу спектакльде ойнап кетген кёп айтхылы актёрларыбыз да, аллай онгларыбыз бардыла. Бюгюн энтда да бир кере ол спектакльге къарап, бу деменгили адамларыбызны эсге тюшюрюрге, алагъа ариу сёзле айтыргъа да келигиз, къарайыкъ. Джарлы Мисырхан нечик айланады? Адамла алайсыз да кюйген джюреклерин бютюн да кюйдюреди. Анга ненча джыл бола болур, Забитхан? Джаш адамды. Биринчи сабий эди ол джашчыкъ. Къыйынлыкъгъа ажыт этгенди, къаралтханды. Ёлсегиз да, иш юсюнде ёлюгюз дейле, не аман. Ой, къурусун бу дунияны. Ол кюн поезд алай терк тебиремес эди, жашчыкъ анасындан айырыллыкъ тюйюл эди. Мисирхан да халкъ кёргенни кёрген эди. Жашар эди бирлеча. Энди ол майна кёргенни жилятып, эшитгенни жанын жерге сугъуп айланады. Ой, Аллах, анга бир адам нек болушмагъан эди? Вагонда болгъанла гур деп кеслерин эшик юсюне атхан элле жашчыкъны къычырыгъын эшитгенде. Хар ким жан къайгъыда. Эслемеген эк жашчыкъ анасындан къалай ажашханын. Эслегенде уа поезд тохтамады. Мисирхан къазауат эте эди кишилеге, солдатлагъа да тыйдырмай. Артда уа сауп жыгъылды. Жайыкъгъанда уа сени жауунг аллайгъа къарагъан эди. Адамла чамланып секирип ёрге къопханда, солдатла автоматла бла сюелдиле. Кеслерине атылыр эсе да. Солдатла да не терслик, буйрукъ алай эди. Бюгюнча къулагъыма эшитилгенлей турады ол жашчыкъны къычырыгъы. Аулакъ жер эди. Бир эл, бир къош да кёрмегенлей. Кече бла кюн бара эдик. 6 жыллыкъ жашчыкъ къычырыкъ этип, поездни ызындан чаба. Забитхан, Забитхан, тохта, тохта, эшитемисе, мен не этейим, Забитхан, не этейим? Къоркъма. Алим! Алим, балам! Мисирхан! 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 Мисирхан темир жол станциягъа жюрюйдю. Паровоз къычырса, ол да къычырыкъ этип чабады. Жерге къапланып чакъырады жашчыгъым. Адамланы алайсыз да кюйген жюреклерин бютюн да жерге сугъады. Ой, Аллах, аны бир жууугъу болмазмы, бир жууугъу? Акъылдан шашханны жууугъу болмайды, жаным. Аллайны кеси къайгъысы, кеси къыйынлыгъы, анга ким не бла болушурукъду? Забитхан, мен сени бусагъат юйге элтейим, эшитемисе? Юйге. Теличик, бизни юйде ким къоярыкъды? Ёлсек да, таш юсюнде ёлейик, кесибизни бригадирге тыйдыргъан эсе. Угъай, Забитхан, эшитемисе, угъай. Бир кесекчик солу, мен бусагъат. Майна, Айнала келе туралла. Айнала бла бирге барайыкъ, эшитемисе? Я Аллах, биз не бла къайтарлыкъбыз аланы игиликлерин? Бар къыйынлыгъыбыз ючюн да къадар аланы берген болур эди, къыргъызланы бла къазакъланы. Аууз къауунларын бизни бла тенг этдиле. Ёлген баламы, беш сабийин кечиндирген да. Ай, байбиче, биягъы сен ауруп болуп къалдынг. Не болуп? Дагъыда ишге барама. Ишгеми? Ол деген не сёздю? Келчи юйге. Мен бригадирге айтырма. Тур. Уой, уой, жаным, уой. Уой, уой, уой. Бир сыйла менден да уллу. Ишлеяллыкъ тюйюлсе, ауруп тураса, кёрмейсенми? Ёлсем да, юсюмде ёлейим, къалай. Юсюмню тюйдюргенден эсе. Кел, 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 кел. Уой, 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 баргъа тюйюлсе. Кел, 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 кел. Быллай къызыу жерле. Араб аулакъларына ушайды. Анда да чакъыргъан эди Аллах кесине бир кере. Уахтым жетген болмаз эди. Иман, тюзлюк излей чыгъыучу эдим жоллагъа. Энди уа юйюрюмю излей чыкъгъанма. Бу къум аулакъларына тёгюлюп къалгъан жарлы жууукъларымы. Адамла мында суу жарашмай да ёлелле. Кими ачдан, кими сапдан, кими уа хауасындан. Эй, жазыкъла. Аллах, кёзлерим къарангы этелле да. Аллах, сен болуш. Жарлы жууукъларымы табаргъа онг бер. Аллах, болуш. Аллах, сен сакъла. Эй! Саумуса? Бусагъат, бусагъат. Тохта, мен болушайым. Иншаллах. Бусагъат. Магъыз, ичигиз. Бисмиллахи. Уф, уф, уф. Сау бол, жигит. Узакъ жолоучугъа ушайса, хапар айт. Юйюрюмю излейме. Аллахха шукур, тапдым. Былайда, къазакъ элде тургъан хапарлары барды. Да элде киши кёрюнмейди. Сабийледен башха. Да, алкъа, уруш да айталлыгъым. Чакъырдыла да, халкъынг кёчюрюлгенди. Эркинсе, бар, дедиле да къойдула. Мында уа киминг барды? Анам, тамата къарындашымы юйюрю. Ол а къайдады, къарындашынг? Москва ючюн баргъан урушлагъа жоюлгъан. Жаннет ахлусу болсун. Тамата, сиз ач болурсуз дейме. Магъыз, алыгъыз, ашагъыз. Алыгъыз. Ай, Аллах разы болсун. Жарлы эгечими сабийлери аллыма чапсала, не этерме деп тура эдим да. Аллах разы болсун. Бисмиллахи. Бисмиллахи. Бир жеуден бир къапсанг, сау кюнню ёз тутады. Эй, бусагъатда тойгъунчу ким ашайды, балам? Аллах разы болсун. Алим! Ой, Алим! Алим! Ой, Алим! Къайда айланаса, Мухтар? Алимни келмей тургъанын билмеймисе? Бисархан, не болгъанды? Тохта. Ма жырны уа къайда къоюп кетгенсе? Тохта, сен не айтхан эдинг урушха кете туруп? Угъай, не айтхан эдинг? Ма бу учительди. Ма бу Мажит бла бирге кетгенди урушха. Ол заманда ол мени да къучакълап: «Къоркъма, Мажит да, мен да Гитлерни башын кетерип, терк-окъуна къайтып келликбиз», — деген эди. Энди уа, Мухтар, учительни ёлтюрюпме айталла. Астагъфируллах. Сен, санга? Огъай, огъай, алай болургъа амалы жокъду. Алим а къайдады? Къалай эсирик болгъанса, Мухтар. Унутханса барын да. Ол кюн поезд тебирегенде Алим: «Анам, анам!» — деп къычыргъанда, сен къайда эдинг, къайда эдинг, Мажитни татлы тенги? Солдатла мени санларымы къурушдургъанда, ма сен къарап тургъанса, Мухтар, къарап тургъанса. Сен къарап. Сабыр бол, Мисырхан. Алим къайтырыкъды. Сен бир кёргенинг, ол аллай жашчыкъ болгъанды. Берлакъгъа келчи, мен ол къарт кишиден уялгъан этеме. Алим келсе, Алим, Мажит келсе, сен анга Алимни хапарын айтма, охому? Охо, ала экилери да бирге келликдиле. Айт. Билемисе, Мажит келсе, Алимге ма бу кёлекчикни кийип чыгъарыкъма аллына. Поезд келеди. Алим анда болмай амалы жокъду. Алим! Къаллай къыз болуучу эди Мисырхан? Элде анга сукъланмагъан жокъ эди. Ма шёндю ол да ишлерге, жашчыгъы да школгъа барыргъа эди. Баш иеси уа? Мажир. Мажир Польшада жоюлгъанды. Мен да билегимден анда жаралы болгъан эм. Сора уа, сора? Сора уа не? Туугъан элиме жан атхан эм. Холланд къара сууна. Келсем а, аппа, сен бош къалгъан эл кёргенмисе, атылып, ма дул къалгъан эл. Итле, итле улуй элле, хауле итле. Эшиклени жабагъалары салынып, бир юйню эшиги, терезеси къобарылып, бир юйню уа къошунлары алынып. Аппа, эшеклерибиз, итлерибиз жилей элле. Ма андан бери келеме жол къыдырып. Ай, биз жарлы уа. Аппа, айт, не хата этгенсиз сиз? Бизни къаныбызны жукъгъа тергемей, кеси жеригизге душманмы болуп къалгъан эгиз? Сабий-субий, къарт-къурт да къалмай, быллай бир узакълыкъгъа къыстагъан эселе, терслигигиз уллуду. Жигит! Биз да халкъ эк. Халкъ игиси болгъанча аманы да болады. Да кеси жерине душман болгъан халкъны эшитгенмисе? Эшитмегенме. Эшитир амалынг да жокъду. Сора уа? Аны билген адам жокъду. Бир адамгъа этиледи артыкълыкъ. Эки, юч адамгъа. Къыраллыкъда сау халкъны душман этип сюрген адет бар эсе, мен аны сюзер, аны билир пайхамбар тюйюлме. Мен бир жарлы къартма, факъырма. Айтма алай. Эй, жигит, факъыр болса да, къажыйгъан адам тюйюлдю. Жеринден къысталгъан адамды. Мен аны айтама, ким этгенди бизни факъыр? Къаллай жерлерибиз бар эди бизни? Ким да сукъланырча тауларыбыз? Мен анда адам кёрмегенме. Бош къалгъандыла элле. Ашыкъма. Ашыкъма. Башха чекле салынырла. Тюзлюк тёре бузулгъан жерде адамны юйю да сыйырылады, жери да. Анга да болур бир сууапчы. Тиширыулагъа, сабийлеге сакъ боламы элле? Биз барыбыз да мал эк. Мал вагонлада сюрюйле. 18 кюн бла 18 кече. Ёлгенлерибизни тышына атаргъа къоймай, тышына атыйла, асыраргъа къоймай. Тузлу желле кюйдюрюйле ирлерибизни. Сабийлеге дейме. Сабийлеге сакъ боламы элле? Мажир жашчыгъым манга аманат этген эди. А, жигит, сени да жашауунг тынч боллукъ тюйюлдю. Мен барайым, айып этме. Анамы излейим. А, жигит, кесинги да танытмадынг. Да, харип, сенде не терслик барды, мен сорургъа керегим. Чегемле тюйюл эсек да, узакъ кетмегенбиз, балам. Жюнюслю жашыма. Алийбийланы Жюнюслю, атым Мухтарды. Жюнюслюмю дейсе? Хау. Да хайырсыз эгечден туугъан сенсе да, эсингде эсе, Забитхан, Кязим ёлмесин деп, мени атым бла къаргъаныучу эди. Мен билгенме, былайда жашайды. Алай анда киши жокъду бусагъатда сабийледен башха. Кязим хажи! Оу, жаным, оу. Кязим! Сени да жоюп къоймагъанлары, Кязим, къаллай уллу насыбыбыз барды. Ай, ол заманда жойгъан элле да, бу зарауатлыкъны кёргюзтмеген элле, Мухтар. Айтма алай, Кязим. Айтма алай. Кязим, кел, анамы бюгюн кюнюнде къонагъы бол. Сау бол, балам. Мен былайда бир кесек олтурайым, сен бар. Бар, жашым. Айып этме, Кязим, мен анамы кёрейим барып. Бар, балам. Сабийлени да кёр. Аллах айтса, бусагъат жетер Забитхан да. Бар, балам. Бар, жаным. Эй, Аллах, санга шукур. Жарлы Забитхан къууаныр. Къууаныр. А, жарлы Кязим. Комендантла кёрле деп элген эсе. Бёрюле чапхан сюрюуча, Жашайбыз биз къоркъа-юрке деучюйюнг да. Андан озгъан палахны ачыта тургъанын тартдынг. Ой, аппа! Былла бир нек къоркъдунг, тели къыз? Эрттенликде мен сизни кёргенем, сиз жол бла энишге кетип бара эдигиз. Кимни къызыса? Харунну, гюдюргюде Гыжгыланы Харунну. Аппа, мен ёксюзме. Атам, анам орнуна да бир къобузум барды. Аны да согъаргъа тюшмейди. Ох, аппа, мен сабийлеге къарайым, Забитхан сабийлеге къара деп жибергенди. Забитханмы дейсе? Ий, маржа къызым, чапчы Забитханнга, сюйюнчюлюк ал, жашы келгенди. Мухтармы? Хоу, хоу, Мухтар. Хайда, маржа. Аппа, Мухтармы? Хайда. Аппа, аппа, эрик тюйюлдю, эрик тюйюлдю, бир кишини да эрик тюйюлдю. Ма бригадир атдан тюшмей, бахчаны тёгерегине айланнганлай турады. Бир адам къачса, аны тюйюп халек этелле, аппа. Эрик тюйюлдюле бир кишини да. Эй, Аллахны налаты болсун анга. Сау келигиз, Мухтар Джюнюсович. Асия, бек сейир адамса, Асия. Нем сейирди? Эки ауру заманынгда школда къобуз согъуп, къутулуп кетиучюйюнг. Энди уа. Энди уа не? Мен чюгюндюрню да къобуз согъупму ёсдюресе деп сордум. Ой, чюгюндюр татлыды, иши къыйынды ансы. Сиз а аз да тюрленмегенсиз, Мухтар Джюнюсович, атамы жаны ючюн. Хо, бир да, Асия, мен къарт болгъанма. Кел, Мухтар балам, арлагъа ашырайым сени. Кел. Къызым, сен а кеч къалма. Сабийлеге къара. Бусагъат ызыгъыздан жетейим мен. Мади, сен а былайда не этесе? Мен чоюн, къазан, чага. Огъесе, Мухтармы? Комендантдан къоркъгъанма да. Жырла, жырла. Асли, сен а былайда не этесе? Билемисе, Мухтар келгинчи, амма биргеме тур деген да. Уй. Мухтар, билемисе, мени бек жаратады, бек сюеди. Мухтар, ол сени? Хау, ол мени. Хо да, барайым, чагамы былайда къойгъан суннганем да. Мади, Мади, сора былайгъа терк-терк келе туруучуса. Мухтаргъа айтып, бир уллу пари тут дерикме. Насыплы бол, Асият, манга тюз кёрюрге тюшмезсе. Мади! Мади! О, кюнюм, сюйгенле былай тели нек бола болурла? Иги сагъан тели болуп бир кёрюр эди. Безирегенин ангыламай. Аллах бир-биригизден айырмасын, безирей турама мен. Ой, кет жары, сабийле, сабийле. Къолтурама былла бир сатхыч къан! Тышындан бери адам иш келип кёргенмисе? Кёрмегенме. Къалай кёрмегенсе? Къалай кёрмегенсе, итден туугъан? Хы? Былайлада айланаса. Кёрмегенме дегенме да. Бери ким келген дейме мен санга? Хы? Сени жангыз ма бу бахчагъа киргенинг окъуна тамамды сени тутдурургъа. Не зат тутдурлукъса, не хатамы кёргенсе? Бери ким келген эди дейме да мен санга, хы? Кёрмегенме дегенме да. Ким келген эди бери? Кёрмегенме. Къалай кёрмегенсе? Къалай кёрмегенсе, итден туугъан, хы? Кёрмегенме дегенме да. Неди бу? Бош алай. Суратчы болургъамы кюрешесе? Меничала да болалла суратчы. Андан эсе ма бу къарнынгы къайгъысын этсенг иги эди, суратчы болгъандан эсе. Ким келген эди бери дейме да мен санга? Кёрмегенме дегенме да. Бери бир жаш тиширыу келген хапар барды. Сора бир къарт киши, асхакъ киши, тас къача эди сора. Кёрмегенме дегенме да. Мында сизге эркинлик бар да. Адамны желкесине ышкок окъуна тирерсиз сиз. Сатхыч. Кёчгюнчюле. Жаш! Эй, жаш! Жаулу затмы ийискеген болур? Эшта, бу да бу къум аулакъларына тёгюлюп къалгъан ёксюзледен болур. Балам! Балам! Жаш! Эй, жаш! Аллахха шукур, сауду. Балам, кесинг нексен? Ананг къайдады? Ананг дейме, къайдады? Тохтачы, балам, ач болурса, баям. Алчы. Ал, ал, жашым. Ал. Анам жатып тёшекде эди, аппа. Ол бизге, балачыкълагъа: «Сиз тюшге дери жукълагъыз. Тюшге дери жукъласагъыз, ач боллукъ тюйюлсюз», — деучю эди, аппа. Биз барыбыз да бир эрттенликде, аппа, уяннган эдик. Анабызны уа кюрешип уяталмагъан эдик, аппа. Жиляма, балам, жиляма. Ашагъан эт. Аша, балам. Аппа. Ой, жаным. Мени къарындашчыгъым да бар эди. Сора уа? Да ол бир тюрлю эди сора уа, аппа. Зат ашаргъа унамай эди. Ол дегенинг. Да ашап да не ашарыкъ эди, аппа? Зат тапмай эди сора уа. Къарынчыгъы уа кёбюп, аппа. Ма кёбюп, ма быллай бир болуп, аппа. Энди уа, балам? Энди уа, энди уа ёлгенди, аппа. Аллах, дертингми бар эди биз жазыкълагъа? Аз этдинг, баз этмединг. Къарындашчыгъым сау заманда, аппа, мен бир затдан да къоркъмай эдим. Энди уа, энди къоркъгъан этеме, аппа. Къоркъма, балам, къоркъма. Къоркъма, жаным, къоркъма. Сен таулу жашчыкъса, аны билип бир затдан да къоркъа турма. Хайт де, балам, хайт де. Турчу ёрге. Тур, балам. Тур ёрге. Ётмекчигинги да бир жолгъа къабып къойма, балам. Охому? Охо, аппа. Аппа, сен комендантха кёрюнме, охому, аппа? Ол аман адамды, комендантха кёрюнме, аппа. Отха, суугъа Аллах деп къуллукъ этген гяуурла от ёчюлюп, суу къуруп, тентек болуп къалдыла. Отха, суугъа Аллах деп къуллукъ этген гяуурла от ёчюлюп, суу къуруп, тентек болуп къалдыла. Мен, Алабекланы Солтанхамит, Джырафха атылгъан окъну кёкюрегимде суутуп, элиме гулла бла келгенли да, элим, Чегемим деп тура эм. Джарыкъ джырла эшитиле элле, хорлам ауазла. Артда, уллу урушлада джашларыбыз эрча сермешелле деп, бизге келгенле кёлюбюзню кётюрюучю элле. Ёзге уа, сатхычлыкъ бла къоркъакълыкъ тау адамына аз да келишмеген ишди. Энди уа къабырлагъа киши келмейди. Халкъым не болгъанын билмей, тынгысыз болуп айланама. Жер тепмегенди. Къапчагъай оюлмагъанды Чегем эллени башларындан. Сора уа къайдады халкъ? Саула болмасала, ёлгенле да тынчаймайла. Кязим! Кязим хаджи! Жарлы эгечими хапары бу элде да жокъду. Тохта! Хаджи, таныялмаймы тураса? Ауазынг шагъырейди. Не адамса, не жюрюйсе? Таныялмаймы тураса, Хаджи? Солтан Хамит, тау къушу эд, жол жаудан къоркъа билмеген. Байла бла бийле элле ол жигитни сюймеген. Хаджи, шукур болсун, сени тапдым. Солтан Хамит болуучу эд, жарлыланы батыры, жаннети болсун, я Аллаху, аны жатхан къабыры. Кел, Хаджи, мында жылынырса. Бек ыразыма. Ай, жазыкъ. Сен ёлген ючюннг да, тилейме, мени жеримде къой. Мен абирекме. Абирекге ёлюм жокъду. Сен шийит ёлюгенг. Бек ыразыма, алай мен ёлюрге хазыр тюйюлме. Хаджи, къалай айтаса? Ёлгенлери болмагъан къабырладан насыпсыз а. Мен абирекме, ат урлагъандан сора жукъ билмеген, ышкок атхандан сора. Ёлгенле къабырларын чачып чыгъаргъа жетгендиле. Сен акъылманса, айт да бир зат ангылат манга. Менден эсе окъуулу большевик жашла бардыла, аладан сор. Аладан да киши кёрмейме жер башында. Жер тюбюнде тынчыракъ да барлыкъса. Ангыламайма, Хаджи. Сени ауазынг сабыр болуучу эд. Энди уа тынгысызча кёрюнед манга. Эсимдеди, совет власть алтын терек, аны къаты тутаргъа керек дегенинг. Сора уа? Не сорургъа къалдынг, Солтан Хамит? Сора уа, сора уа де да тур. Хаджи, мен кёлсюзледен тюйюлем. Осуят эте ёлгенме, манга жилямагъыз деп. Энди кесим жиляр кюннге жетгенме. Къайдады мени тукъумум? Тау эллерим къайдалла? Ёлгенлени кёчюрген эселе, сауланы нек кёчюргендиле? Кязим, Кязим хаджи! Ачыуумдан айта турама алай. Сен да тынчаймагъандан жюрюйсе, ёлген сюеклеринги ат этип. Неди бу дунияда бир халкъ сынамагъан артыкълыкъ? Кязим, сен болгъанны, боллукъну да билген, совет власть алтын терек деген. Айтчы сен, кимдеди терслик? Жарсыугъа, ол терекге зулмучу да, файгъамбар да минеди. Аны кёгетин башкес да, файгъамбар да ашайды. Бир эрттегили назму акъылымдан кетмейди. Азат болгъан элле къулла. Къурманлыкъ этерге агъачха чыкъгъан элле. От жакъгъан элле анда. Агъачны кюйдюрген элле. Агъачны кюйдюрген элле. Астагъфируллах, неле жаншай турама мен. Былайда турма. Былайда бир киши бир зат берлик тюйюлдю. Элге бар. Бар элге. Бар. Элге бар. Бар элге. Тохта, тохта, Шабданбай, тохта. Тохта, тохта, тохта. Эй, жангыз Забитхан. Къарачы, былаймы болуп къалдынг? Ма алай болуп къалды. Кязим десенг, суу татмайма да. Эй, маржа. Элтигиз. Элтигиз, маржа, элтигиз. Элтигиз. Эй, жарлы Забитхан, бусагъатда санга Холам къара сууундан бир кесек улутатхан. Айып этме. Былай сёлешгенинге кёре, малкъар къарындаш болурса дейме. Малкъарлыма, хоу. Атынгы айт, жарлы жолоучу. Атым Кязимди. Нечеланы Кязим. Астагъфируллах, Аллах, Аллах, Аллах. Кязим хажимисе? Хаж къылгъанма, Аллахха шукур. Астагъфируллах. Юйюнге ашхылыкъ кирген. Къучакъларгъа эркин эт, маржа. Ассаламу алейкум, мубарек. Уа алейкум ассалам. Аллах, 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 Аллах. Тоба, астагъфируллах, тоба, астагъфируллах. Ким ийнанырыкъды? Къарачайны сокъур зырчысы Жантугъан билмей тургъанлай къум аулагъында Кязим хажиге тюбеп къалгъанды деп. Астагъфируллах. Бу къуругъан кёчгюнчюлюкню да болду да бир иши. Ай, ол игиликни кёрмеген биз боллукъ эдик, Жантугъан. Да аз назмучу жокъду дунияда. Астагъфируллах. Кёзлерим жарыкъ кёргенча болдула. Хажи, ийнан сен анга. Къарачайны, Малкъарны азлыкълары ючюн бергенди сени бизге уллу Аллах, хажи. Эки миллетни да, эки халкъны да керти ауазы. Хажи, не айтаса? Не болуп къалдыкъ биз, кёремисе? Билмей тургъанлай, эсде-бесде, жукълап тюшде болмай тургъанлай. Къаллай къыйынлыкъ келип къалды жарлы халкъгъа, жарлы миллетлеге, гитче миллетлеге. Не кюннге къалдыкъ биз, къаллай зулмулукъгъа тюшдюк, хажи? Хайтды, хайтды, Хомух. Жырчыгъа кёлсюзлюк келишмейди, хайтды.